salkisa romui belai tungmari kusuk kajakni bagwi tonglaina salaina tractor nugjagui tongkha hastebo. Tractor nukjakha rungsrwngnai rokni bagwi bo haino. Abono wansogwino haste rungbedekni tei haste hapangni engui salaimani bisingtwi phainai salba jora school kholobjak tongsinai hinui sajakha. Abono wansogwino haste mantri bokrok Dr. Manik saha social media ni phaisingtwi saklai rokha phainai salba jora haste hapangbai twi duljak rwngnok eba school rok kholobjak tongsinai hinui. Boni loge loge hasteni bebak haste haphangni phataro rungsrwngwi tongnai eba phwrwngwi tongnai private school rokno bo haino koikha kholobwi tongna bagwi belai tungmari kusuk kajakni bagwi. Kholobjak tongnai phainai 18 April salmarini simi 23 April salmari jora hnai saimanjakha. Bureau Report I News.